Halo bunda-bunda semuanya, semoga dalam keadaan sehat walafiat ya bunda ya. Apalagi di musim pancaroba seperti ini tuh banyak sekali anak-anak yang terkena batuk pilek, demam, flu. Kita sebagai orang tua wajar untuk khawatir terhadap anak kita. Tapi bunda tidak perlu khawatir karena di sini di Aroma and Baby Care ada treatment untuk pakai dari Young Living. Kenapa pakai Young Living? Karena selain bahan alami, manfaatnya juga banyak sekali. Oke, saya akan menjelaskan satu-satu. Untuk treatment batuk pilek, kita menggunakan apa aja sih dari paket di Oliver ini? Hmm. Saya menggunakan V6 karena V6 ini tuh bagus untuk kulit, menutrisi kulit juga, jadi aman untuk anak kecil juga. Karena kombinasi dari VCO, dari minyak biji anggur, dan ada minyak-minyak yang lain yang bagus untuk kulit kita, gitu, kita anak kita gitu. Untuk batuk pilek, saya percayakan peppermint. Hmm. Saya percayakan peppermint untuk anak batuk pilek karena selain untuk melegakan pernapasan, untuk anak batuk pilek susah kan untuk bernapas, napasnya juga jadi grok-grok gitu. Jadi ini peppermint itu bertugas untuk melegakan pernapasan anak kita. Selain peppermint, karena biasanya anak batuk pilek itu susah untuk tidur, kualitas tidurnya juga jadi terganggu, dan apalagi biasanya juga tidak tidur sama sekali. Oke. Saya menggunakan lavender. Lavender itu untuk memperbaiki kualitas tidur anak kita juga. Jadi V6, kombinasi dari V6, lavender, dan peppermint untuk anak batuk pilek. Kita bisa mengolesin dada, perut, dan telapak kaki anak kita. Oke, jadi manfaat yang lebih itu banyak sekali. Tidak cuma untuk batuk pilek, untuk anak tantrum, untuk anak susah nafsu makan, dan untuk pencernaan juga banyak sekali. Untuk kita sebagai orang dewasa juga ada, untuk kecantikan juga itu ada semua di Young Living. Jadi bunda di sini kalau mau mencoba pakai dari kami silahkan nyoba di treatment di Arum Mom and Baby Care pakai dari Young Living. Oke, terima kasih bunda, salam sehat selalu, dadah.